Bobo, ay! Match, ay! Foul! Foul! Jersey number 2, si Bobo. Marju, take 3, wala. Rebound ni Kulot. Kulot, wala. Oh, good. Oh, hindi sa bola. Gawa sa gawa. Hala na yun. Bola, labas daw. Relax na, relax. Oh, Christian. Christian, isa na yung dano. Pass to Christian. Christian. Yes. Christian. Christian. Sa wakas. Nakasya. 38-13 in favor of Jerome. Yes. Kasi tigbantay ni Pas ang bola ni Kulot. Pass to Taupits. Yes, pabandang tira ni Taupits. Wala yung mga paborito niya. Banda-banda. Jerome. Right. Yes. Isod sa bulsa imong kamot para di ka mo foul. Bubo. Pass to Kulot. Kulot. Pass to Phoenix. Yes. Ganda ng pasa. Lupos oh, Jumal. Opos na lang. Ayaw na Jumal. Lopo. Opos. Balong chite. Pass to Kulot. Kulot. Wala pa rin. Rebound ni Phoenix. Phoenix. Nagtuyok-tuyok. Ayun na siya. Tuyok-tuyok. Last 5 and 45. Marju. Dok-dok. Pass to Cheater. Cheater. Grabe. Dagan. Pinsa man siya. Grabe ang pasaha. Kipa na headshot. Ops. Grabe ang pasaha. Kipa sa ulo. Cheater ha. Cheater ang mo itsa. Gawa ka itsa ni Mr. Cheater. Yes. Siya kayo. Nato na rin magpasa kay ikaw ng ulos. Patay si Prin. 2-4-2 ni Mr. Cheater Abangers. Bobo to Kulot. Jersey number 18 pass to jersey number 2 attempt. Wala. Rebound ni Balong Cheater. Yes. Counted right? Counted down. Christian to Renix. Oy, naagaw ang bola. Take 3. Wala. Rebound ni Balong. Last 5 minutes. Sumabit si Kobe Bryant. Oh, dari Richie mo. Sab saraw. Sab. Sudah Richie mo. Unang tira. Wala. Last score at 55. 4.55. Dalawang tira ni Cheater. Wala. Rebound pa rin ni Cheater. Pass to Jerome Abalos. Abalos ang tangi. Wala. Rebound ni Phoenix. Points. Phoenix. Score 46-23. Pula. Looking reverse. Wala. Rebound ni Looking gihapon. Gawas ang bola. Pass to Richard. Take 3. Wala. Rebound.
Kulot. Pass to Richard, take 3 again. Wala pa rin. Rebound. Oops. Na-out ang bola. Malas kayo si Charon. Malas. 5 kaitsahan, wag yung isa. Balong, cheater. Pass to Marjo. Pumila sa malayo, wala. Rebound ni Kulot. Kulot, wala ba rebound ni Marjo? Yes! Last 4. Oh, natanggal ang sapatos ni Cha. Okay. Bubo to Kulot. Kulot, nakuha ni gawa ng bola, nakuha ni Kulot. Kulot, pass to Marjo. Yes, sumabit ang number 2. Si Bubo sumabit. Last 3 and 49. Oh, meron sa lawin si Awan. Malas kay Marjoron. Malas daw si Marjoron, malas. Oh, last. This rebound na. Yes. Paiti hapon ang labaw. Bubu. Christian. Pasa. Ay, nawa kapantay si Phoenix. Pagkat sayang na pasa. Richard, boy. Sapsa raw, sapsa ka rin. Christian. Christian. In si Busan. Last 3 and 30. Richard. Pass to Phoenix. Phoenix. Yes. Lupus. Marjo to Phoenix. Rebound. Nakuha ni Kulot. Richard to Kulot. Busan 3. Yes. Rebounds. Albert Martinez. Last 3 minutes. Giro. Take 3 bumawi. Wala. Rebound. Ninja. Pass sa labas ni Boss Algos ang take 3. Wala. Rebound ni Maggi. Oops. Out. Kulot. Natapit. Bulak. Last 2 and 48. Marjo. Pass to Balong. Balong. Yes. Richard. Pass to Phoenix. Phoenix to Busal. Take 3. Wala. Rebound. Oops. Out. Out sa pula. Labas ang bola ni Jerome Avalos to Marjo. Dribbling the ball. Oops. Kabo-kabo ang style niya. Nakita ni Dr. Toralba. Dual. Siya ngayon naglabas ng bola. Pass to Bus Al to Richa. Rex. Yes. Patay ng Score Renz. 53-30. Last 2 o 6 segundos. Cheater. At 10. Yes. Richard to Kulot, pass to Salpa. To Kulot, take 3 points. Richard Gutierrez. Ala, pagkita mo yung guardia.
Oops! Muntik na nahapit. Last one ang 2-3. 1:40 ang oras sa ikaduhang yugto. Cinquenta y seis, 32. Layo kayong biya. Layo na kayo biya. Balong to Jerome Abalos. Natuyok-tuyok, ibulaki. Napuha Jerome Aten. Yes. Itcha to Albert. Oy! Foul si jersey number 9. Jerome. 1 in 18. Saka minuto. Oops! Muntik na. Out the cheater. Kulot na siya. Take 3. Wala. Nakampak-ampak siyang bayo. Wah, yun nakalayan. Last 1 in 10. Last 1 in 10 ang atong oras. Kapuhay sa rin, kay damog ba yan ang bulahan kung di magkapuhan. Rubat na, ulat na may mga ni. Richard. Gusto na ni. To Kulot. Kulot to Richard. Take 3. Wala. Rebound ni Kulot. Labas. Kulot. Yun. Hindi mo banggas ko lang. Oops. Wala. Rebound ni... Oy! Sumabit si Kulot. Pangatlong foul na ni Kulot. Wala, kalot. 54 siguro. Wala mo ulot. Son, sa pagod. 54 na lang. Third personal foul ni Kulot. Ay, yellow jersey number 3. Phoenix, wala. This rebound. Yes. 5-7-3-4. Kaniday. 54. Marjo. Driver. Dok. Aso sa ilong. Sahan pass to Kantina, wala siyang ilong. Aten. Yes. Wala siya ayaw na yatang man. 41. Grabe. Si And Kulot others. na lang ang nabilin. 41. Itcha to Kulot. Kulot. Pass to Phoenix. Yes. Gabi Lopos. Ihas na nakapildi sa Lopos ni Phoenix. 29. Cheater sa laksak. Pabandang tirap. Pumasok. Inaanak naman naman ni mo. Pwede na plaster. Oh. Grabe ha. Pag-practice ko. Richard. Kulot. Wala. Rebound. Labas Chan, ang bola. pag-practice doon. Pinarepresent. Take 3. Wala. Rebound. Lala. Tibus at Kulot. Tumira sa malayo. Wala. Marjo, kuyawang Marjo. Lala. Hoy, counted pa. Wala na tayo oras pero counted ang last shot ni Jerome Abalos. Buangan dira ba kaniya? Duduon yung naong nimo. Naon niya, inig pasalida kay kisig pangatawa. Daot lagi kayo ni. Hindi, others. Kaniday. Doon din ay pumayo. Binuang mo na lubat naman ni amuan na po.